Үтүө сайыҥҥы сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо өссө биир үтүө сарсыарда үүммүтүнэн бука барыгытын истинник эҕэрдэлиибит. Сарсыарда сэттэ чаас буолла, бука бары уһугуннугут уонна үөрэ-көтө Саха национальнай көдүрүһүнэр компания саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэриитин көрөҕүт. Ото студияҕа эһигинниин бииргэ буола кэллим мин ыытааччы Пелагея Буртахова. Санатабын бүгүн бэс ыйын 16 күнэ, нэдиэлэбит күнэ номнуо оптуорунньук. Самаан сайыммыт дьэ саамай сатыылаан турар кэминэн эһигини бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Бүгүн күн туһунан кэпсиир эйип буоллахха бүгүн улахан туох да бырааһынньык суох эбит. 1583 сыллаахха Лондоҥҥа аан дойдуга бастыгытын Уильям Гибсон бэйэтин олоҕун страховкалаабыта биллэр. Бу 1583 сыллаахтан дьэ дьон бэйэтин олоҕун страховкалыыр буолбуттар эбит. Ону тэҥэ 1955 сыллаахха Юность сурунаал бастакы нүөмэрэ тахсыбыта биллэр. Аны туран дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ бэс ыйын уон ахсыс күнүгэр сэрэйэбин, төрөөбүт күннээхтэр олус элбэх буолуохтааххыт. Маннык дьэ хаамай хайын силигилээн турар кэмигэр төрөөбүт күннээхтэр эһигини истинник эҕэрдэлиибин, доруобуйаны баҕарабын. Доруобуйа баар буоллаҕына тугу барытын тэҥҥэ кыайыахпыт, хотуохпут, үлэлиэхпит. Ол курдук отто бүгүн эһигини кытта кимнээх биир күн төрөөбүттэрий? Парадис, ону тэҥэ телевидение ыытааччыта, ардыгар ыллааччы даҕаны 1976 сыллаахха Максим Галкин күн сирин көрбүт эбит. Ону тэҥэ оттон Сахабыт сирин ылан көрөрөй буолаха 1975 сыллаахха Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Ааспыт-ааспат амтана диэн бу биһиги Саха национальнай көдүрүһүннэрэ компания устубут киинэтигэр сүрүн оруолу толорбут Айаал Аммосов бүгүн эмиэ төрөөбүт күнүн бэлиэтиир эбит. Онон дьэ, төрөөбүт күннээхтэр эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Бэҕэһээ Дьокуускай куораппытыгар олус куйаас күн турбута. Бэҕэһээ куйааһы утары охсуһар күн буолар буоллаҕына, бэҕэһээ 30 градус этэ, онтон бүгүн халлааммыт арыый сөрүүдүйэр дуу, итийэр дуу, ону билигин биһиги халлаан туругуттан билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда алта чааска киин улуустарга 13 20 градус сылаас, күнүс 26 30 градуска тиийэ итийиэ. Илин эҥэр 10 21, күнүс 21 26 градус куйаас. Соҕуруу улуустарга 10 13, күнүс 25 27 градус. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда алта чааска 16-18 градус эбит буоллаҕына, бүгүн күнүс 31-32 градуска диэри тиийэр эбит. Өлүөнэ алын тардыытынан 16-18 градус сылаас, күнүс 29 градус. Арҕаа улуустарга сарсыарда 13-20, күнүс 29-31. Халыман Дигир улуустарыгар 6-24, күнүс 12-29. Дьааҥы улуустарыгар 7-12, күнүс 15-23, Хотугулар улуустарга 69, күнүс 11 сүр-балта градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска сүүрбэ биир градус сылаас, салгын баттааһына 747 миллиметрга тэҥнэспит уонна бу күнүс сүүрбэ сэттэ градуска тиийэ итийиэҕэ. Дьокуускай куораппытыгар ханаан көрүҥ күндү көрөөччүлэрбит. Урукку кэмҥэ 15 градус сарсыарда халаас эбит буолар буоллаҕына, бүгүн сарсыарда алта чаастан 21 градус сылаас. Онон бүгүн күнү 27 градуска диэри итийэр диэтилэр. Онон дьэ күлүккэ сылдьа элбэхтэ уута иһиҥ, хэлээппэтэ кэтэ сылдьыҥ. Аны туран күндү көрөөччү, эн билиҥҥи кэмҥэ сынньана сылдьаҕын дуу, үлэлии сылдьаҕын дуу, ону баһаалыста миэхэ суруйаҥҥын ыыт эрэ. Быйылгы бу сайыҥҥын эн хайдах атаараары сылдьаҕыный диэн ыйытыахпын баҕарабын. Баҕар, үгүс дьон билигин баҕар үлэлии-хамныы сылдьар буолуохтарын сөп. Баҕар, ким эрэ сайынын хайдах ханна атаарарын былаанныыра буолуо. Сайыҥҥытын хайдах уонна ханна атаараары сылдьаҕытый? Ону баһаалыста суруйаҥҥыт ыытыҥ, кэтэһэбин. Биһиги илдьиппит WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8 914 279 22 62 8 914 279 22 62 Эн күндү көрөөччү сайыҥҥын хайдах атаараары сылдьаҕыный? Билигин салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуна эһиэхэ курдук биһиги биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Аны сарсыарда киһи турда даҕаны үчүгэйи санаан туруохтаах. Оо, дьэ тугум эрэ маннык буолуо, тугум эрэ хатаныа суоҕа дии сырыттаххына эһиги куһаҕаны ыҥыран ылаҕыт диэн этэллэр. Сөп, ол иһин куруук киһи үтүөнү, сырдыгы эрэ батыһыахтаах. Ыарыы ыалдьыма тарбахтаргын эн куруук илбийэ, ол эбэтэр массажты сылдьахха наада эбит. Хэп киһи онтон санаата көнньүөрэр уонна эмтэнэр. Тойон бу тарбаҕы киһи илбийдэҕинэ мэйиитин үлэтэ күүһүрэр эбит. Онон сарсыарда туран бараҥҥыт эһиги хайаан даҕаны илиигитин илбийиэхтээххит. Маны тойон тарбаххытын дэлби эмириэһин биэрдэххитинэ мэйиигит үчүгэйдик үлэлиир буолар. Ыйар тарбахха куртах үлэтэ тупсар диэн этэллэр. Онтон орто тарбахха оһоҕос үлэтэ тэтимирэр. Аата суохха быар үлэтэ күүһүрэр, онтон ылгын чыҥыйаҕа киһи сүрэҕэ тупсар. Онон сарсыарда турдугуттаҕына үчүгэйдик тылланнаан биэриҥ, илиилэргитин барытын хамсатыҥ уонна бүгүн миигин олус үчүгэй күн күүтэр диэн бээҕитигэр сыалла-сорукта туруорунуҥ диэн этэбин. Бэт сотору кэминэн отто биһиэхэ ыһыахтарбыт чугаһаатар чугаһаан иһэллэр, оттон дьон ыһыахха тугу көрө барарый, уопсайынан ыһыахха сылдьалларын төһө сөбүлүүллэрий, ону биһиги биһиги көрөөччүлэрбититтэн ыйыппыппытын көрүҥ. Быйыл оттон куорат ыһыаҕар ыһыахтар былаанахпын. Уонна Тыгын аньыыларын көрөр. Таһылын айаны көрө барабыт. Хаамын интириэһиргиирим диэн ити уолаттар күүс былдьаһыылара. Вот. Хаамай үчүгэй ол күрэхтэһии. Чахчы саха киһитин быһыйа, сүүрүгэ, күүстээҕэ, талааннааҕа онно көстөр. Ыһыахтарга сөбүлээн көрөрүм диэн оһуохай хайдах эрэ эгэлгэҕэр киирэҕин дии. Уонна сахалыы именно куоластары истиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ оһуохайга саха куолаһа хайдах эрэ атыннык арыллар. Мин Намҥа Олоҥхо ыһыаҕар ыһыахтаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Күн аайы баран массовкаҕа бэлэмнэнэбит. Уонна Дыгын оонньуутун сөбүлүүбүн мин. Ону телевизорынан көрөбүн сөбүлээччибин. Боотурдар оонньууларын үчүгэйдик болҕойон көрөбүн. Уонна ыһыах барыттан сиэрин-туомун, аһыллыытын, аттар үүрүүлэрин дьэ барытын иһин сэргээн көрөбүн. Ыһыахха оттон сахалыы таҥастаах дьоннору көрөбүн уонна хаам сөбүлүүрүм алгыс тылларын сөбүлүүбүн, алгыс биэрэллэрин. Оннотон ыһыахха тахсаммыт ол түһүлгэннэн олороммут, семьяннан олороммут бары алгыс ылабыт. Дьон-сэргэ бары үөрэ-көтө, наһаа үчүгэй ыһыах буолааччы. Оттон мин быйыл ыһыахха сылдьарым диэн Олоҥхо ыһыаҕа, обязательно нам улууһугартан бэйэм нам буоларым быһыытынан, онтон Туймаада ыһыаҕар Дыгын оонньуута буолла дии обязательно. Киһитэ буолан баран хайаан даҕаны сахалыы халадаайын, хонун кэтэн баран мин ханыабар ыһыахха барыахтаах. Оттон мин биир бэйэм ыһыахха тоҕо барабыный диэн ыһыахха хадары киирэн кэлээтин кытта игин алгыстыы, араҥаччылыы көссөллөр олус үчүгэй буолааччы уонна бу ыһылга да араас ката баар буолуохтаах бе араас сирдэринэн биле араас этабы ааһар курдук оттон араҥаччылыыр, ыраастыыр араас түһүлгэлэр баар буолааччылар онно хайаан даҕаны сыдьыҥ диэн ыҥырабыт. Уонна оттон буоларын курдук бырпах, үтэһэ этэ уонна хахалыы хайдара тыыны ылар наһаа үчүгэй буолааччы, халамаат, биэ кымыһааччы онно барытын эһиги ыһыахтан булаҕыт. Биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр ол курдук эн күндү көрөөччү хайыҥын хайдах атаараары сылдьаҕыный диэҥҥэ манна илдьиттэр бааллар сайынын үлэлиибин, уоппускаҕа сайыммын уһатан күһүн барабын диэн этэллэр. Гея дорообо мин отпускабар ханна да барбаппын, борош таһынньаныам этэ туох, туохтан барытыттан диэн ыыталлар. Үтүө сарсыарданнан отпуска хаҕаланна бэҕэһээҥҥиттэн кэбэргэнэлэри бүгүҥҥү ыһыах күнүнэн эҕэрдэлиибин. Бүгүн кэбэргэнэлэргэ ыһыах эбит, онон дьэ ыһыах күнүнэн эҕэрдэ. Арба бу бээтинсэҕэ сынньанар өрүүр эбиппит, ол курдук ыһыах күнэ бэс ыйын 21 күнэ диэн эһиэхэ санатабын. Мин ынах ыан киирдим, ийэбин кытта хаҥа күнү көрөн эрэбит. Никифорова Анна Үөһээ Бүлүүттэн Хомустаахтан хоруйабын. Наһаа үчүгэй эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Үтүө күнүнэн Гея киһи сарсыарда үөрэ көтөн турара, киһи ис даһанаата арыллан иһэрэ, бар дьон үөрэрэ наһаа үчүгэй. Намтан Уйбаан ыытар. Чахчы, киһи сарсыардаттан хайдах турар, күнэ эмиэ оннук барар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Салгыы барабыт Дьөһөгөй Айыыга үҥүү-сүктүү сиэрэ-туома ыһыахтарга биир бастакынан оҥоһуллар үгэс буолар. Дьөһөгөй Айыы урааҥхай сахаҕа үрүҥ илгэ уйгутун, ыччат дьон саргытын тосхойор диэн мээнэҕэ эппэтэхтэрэ. Хас эмэ үйэ анараа өртүгэр өбүгэлэрбит көҥүл мэччийэ сылдьар айаас хаҥыл сылгыны сыһытан, миинэр миҥэ, көлүнэр көлө оҥостубуттара. Сир үрдүгэр 430 сылгы боруодата баарыттан саха аһылгыта уһук хоту сиргэ төгүрүк сыл устата аһаҕас халлаан анныгар үөскэтиллэр ураты удьуор көрүҥ буолар. Аныгы наука сабаҕалыырынан саха сылгыта аан дойду былыргы боруодаларыттан биирдэстэрэ. Сорох учуонайдар суруйалларынан саха сылгыта түҥ былыргы муус үйэтинээҕи олохтоох сылгыттан төрүттээх дииллэр. Онтон атыттар үөрэтиллиилэринэн саха сылгытын өбүгэлэрбит соҕурууттан аҕалбыт буолуохтарын сөп эбит. Муус үйэтинэ кыыллар ити ити сэлии носорог инчэ ыарахан ыйааһыннаахтар ити айылҕа уларыйыытыгар үүнээйи уларыйыытыгар онно сөп түбэспэккэ өлө хаалаллар. Оттон ити дьиикэй табаны ыл, таас үйэтиттэн быһа бааллар. Тоҕо бааллар астара баар. Тайах, кулааһай таас үйэтиттэн быһа баар. Тоҕо баары аһыыр астара баар. Оттон биир бачааҥы дыл сылгылаах олоробут, сылгы иитэбит. Оччотугар тоҕо былыргы сылгы муус үйэтинээх сылгы эстэ хаалыаҕай? Кини эстибэтэх буолуохтаах. Кинини бастакыны үттэн бултаан аҕайаппыт буолуохтаахтар, иккиһинэн дьиэтиппит буолуохтаахтар. История докумуоннара кэрэһэлииллэринэн 17 үйэҕэ сахалар ынах сүөһүтээҕэр ордук хото сылгыны иитэллэрэ. Саха сорох улуустарыгар итинник майгы-сигили 19 үйэ саҥатыгар тиийэ салҕаммыт. Билигин дьиҥнээх былыргы төрүт хааннарын илдьэ сылдьааччылар Саха сирин хоту өттүгэр сытар Үөһээ Дьааҥы Орто Халыма улуустарын сылгылара диэн учуонайдар чопчу бэлиэтииллэр. Саха киһитэ барахсан сылгыны таптыы төрүүр. Олоҥхоҕо айыы бухатыырын ата киһилии кэпсэтэр эрэллээх доҕоро үтүө сүбэһитэ. Ити курдук сылгы саха олоҕор дириҥ суолталаах. Идэ уһулуччу туталлар эбит сылгыны. Холоро бу сылгыны үөһэ аньыыларга аныыллар. Ол өлбүтүн кэннэ араҥаска харайаллар. Аны буоллаҕа киһи өллөҕүнэ хайаатар даҕаны сылгылаан ыыталлар. Туох анараа дойдуга айанныыр көлө курдук көрөллөр. Уонна буоллаҕына анараа дойдуга эмиэ сылгынан аһаан байан олоруохтара диэн сылгы энньэлээн ыыталлар. Василий Васильевич археологическай хаһыыларга булуллубут сылгылар баара-суоҕа 128 132 үрдүктээх буолаллар диир. Сахаларга киһини сылгыны кытта көмүү сүрдээх тэнийбит үгэс буоларын ыйар. Аттарын киһи курдук, киһи курдук харайаллар. Киһи курдук холболууллар, киһи курдук үөһэ мас тутуулаах эҥин буолар. Ити сүрдээх туох былыргы силистээхпини көрдөрөр биир өттүнэн араас культура буккуһуутун манна олохтоох да буолуо ити кэлии тюрктэр кинэ гуннар хаҕаттан культураны көрдөрөр вот иккиһинэн бу манна олохтоох культура ол ити сиэрэ-туома сүрдээх араас буолар. Аня Васильева, Семен Афанасьев, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиэхэ олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр, дорооболоруҥ от ыйын ахсыс чыһылатыттан уоппускаҕа барабын уонна быйыл сайын дьиэ туттан киирэр былааннаахпын, хайаан да туолар былаан диэбит Сергей чахчы даҕаны бу былааның хайаан даҕаны туолуоҕа. Онуттан өссө биири ааҕан кэбиһиим, Алмаза Навара Молода учаастагар эҕэрдэ, ыскы түөт уолаттарыгар эҕэрдэ диэбиттэрэ эһиэхэ эмиэ уолаттарга эҕэрдэ буолуохтун. Салгыы баран иһэбит, сайыммыт силигилээбитэ саныырга олус үчүгэй. Билигин дьон-сэргэ үксэ сайынын туһалаахтык уонна саамай главнай интэриэһинэйдик, умнуллубаттык атаарарга дьулуһаллар. Инстаграм ситимэ үөдүйэн киһи кырдьык кэрэҕэ, сырдыкка талаһара күүркэйбит курдук. Маныаха биһиги редакциябыт сайын устата чек-лист, ол эбэтэр сынньалаҥ былаанын бэлэмнээтэ. Тутуһуҥ, сирдэтиниҥ, сайыҥҥытын киэргэтиҥ. Ол курдук бастатан туран сарсыардааҥҥы сииктээх хонуу устун атах сыгынньах хаамар диэн хайдаҕын билин. Тыаҕа палаткалаах баран костер тула олорон эрэ гитараҕа ыллаан. Аҕыс халаан анныгар киинэтэ көрүҥ. Подсолнухтаах эбэтэр сибэккилээх хонууга хаартыскаҕа түһүөххүтүн сөп. Ардах анныгар зонтига суох хайаан да күүлэйдээн, хонуу сибэккититтэн улахан букет оҥорон чугас дьоҥҥор бэлэх оҥоруоххутун сөп. Кумахха оҕолоргутун кытта замок оҥорон бириэмэҕитин бииргэ атаарын. Түүннэри итии чэйдээх олорон сулустары одуулуоххутун сөп. Билбэт улуускутугар, куораккытыгар күүлэйдии барын билбэтэххитин билиҥ, истиҥ, көрүҥ. Почтанан чугас дьоҥҥутугар эҕэрдэ открытка ыытан үөрдүөххүтүн сөп. Катамараҥҥа тыыга хатааһылаан умнуллубат кыл түгэнин оҥостун. Дьиэ кэргэҥҥитинээн балыктаан, ким элбэҕи тутарыгар күрэхтэһин. Айылҕаҕа сүүрэн баран, онно эти-хааны чэпчигирдэр хамнаныылары оҥорун, эккит-сиҥҥит махтаныа эрэ. Пластиковай бытыылка хаппаҕын тэһэн баран, уунан сэриилэһэ оонньоон оҕолоргутугар умнуллубат оҕо саас кэмин бэлэхтээн. Төһө кыалларынан хаартыскаҕа элбэхтэ түһүн. Сайын устата биэс саҥа кинигэни ааҕын, мэйии хайаан даҕаны үлэлиэхтээх. Акка олорсорго үөрэнин, көмөлөһөөччүтэ суох миинэргэ дьулуһун. Сайын устата музыкальнай инструмеҥҥа оонньуурга үөрэниэххитин сөп. Ырыа ааспыт сайыны санатарын гына телефоҥҥутугар саҥа ырыалары хачайдаан. Оҕолоргутун кытта кумааҕынан оҥоһуллубут уһун саптаах тыалга көтүтүллэр оҥоһугу оҥоруҥ. Дойдугутугар бэлиэ историческай сиргэ сылдьыҥ, үөрэтиҥ. Кэрэ аҥаардар урут сатаабаккытын сатыырга дьулуһун, холобур баайарга, иистэнэргэ. Тус бэйэҕит айбыт рецепкытынан мороженайда оҥорон, дьоҥҥутун-сэргэҕитин күндүлээн. Наадата суох малгытын муһа сылдьыман, биитэр дьоҥҥо биэриҥ, эбэтэр наадыйар дьоҥҥо. Сайын төрөөбүт дьон бэлиэ күҥҥүтүн интэриэһинэйдик ылыаххытын сөп. Кыралаан саҥа тылы үөрэтин, күҥҥэ биирдии тылы эбэн иһин. Сарсыарда эрдэ туран күнү көрсүҥ, төһө кыалларынан элбэх үтүө дьыаланы оҥорун. Хабылыкка, хаамыскаҕа оонньуурга үөрэнэн бэйэ иккэрдигэр күрэхтэһиитэ тэрийиҥ. Өйгүтүгэр кэлбит бэргэн этиини, санааны тута бэлиэтэнэн иһин. Бу сорудахтары толороргутугар өйдөбүнньүк курдук хаартыскаҕа түһэн иһин ол кэннэ бэчээттэтэн дьиэҕитигэр ыйаан умнуллубат үтүө сайыны баҕарабыт. Ити курдук сайыҥҥытын олох умнуллубаттык, олус интэриэһинэйдик атаарыҥ диэн эһиэхэ баҕа санаабын тириэрдэ отто билигин чахчы даҕаны айылҕабыт саамай дьэ силигилээн, тупсан турар кэмэ. Сарсыардаттан чыычаах ырыатынан уһуктабыт, алаастарбыт, сыһыыларбыт биһигини ыҥырардыы, угуйардыы хадара кэтэһэр курдуктар. Киһи хадара сайылыкка баран олорор даһаны аата кэлэр. Ол курдук оттон билиҥҥи кэмҥэ бу айылҕабытын харыстыырга олус элбэх үлэ ыытыллыан ыытылларынан дьэ сиһилии кэлэр сюжеттан көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Тулалыыр эйгэбитигэр харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы чааһыгар чуолаан ыччат өттө санаата сыппытын бэлиэтии көрөбүт. Ол курдук соторутааҕыта уопсастыбаннай экологтар Ирина Бугаева, Яков Захаров көҕүлээһиннэринэн экологическай фестиваль ыытылынна. Манна уопсайа оҕотуттан оҕонньоругар тиийэ 105 киһи кыттыыны ылла. Бүлүүлүүр суол 12 уонна 14 километрын күөх ойуурбутун ыраастаатыбыт. Уопсайа 400 куул бөх мустубут уонна ону таһынан бу улахан бөх эмиэ баар этэ. Холобура, бу эргэрбит массыына кузовын курдук, ону эмиэ манипуляторынан тиэйтэрэн, онтон сыалбытын ситтибит диэхпитин сөп. Өйдүү үөрэммиппит курдук улахан күргүөмнээх субуотунньук быһыытынан эрэ буолбакка, айылҕа харыстабылыгар сырдатыы үлэтэ ыытылынна. Араас тэрилтэлэр салайааччылара хампаанньаларыгар пластигы аҕыйатар ньымаларын кэпсээтилэр, сүбэ-ама биэрдилэр. Холобур, оттон тиэхпин баҕарабын бу кумааҕыны туттараллар эбит, Уонна ити уу иһэргэ кумааҕы стаканчиктарынан туһаналлар эбит. Уонна сорох тэрилтэлэр оннооҕор грант биэрэллэр эбит. Билигин ыччат ааҥнаан турар кыһалҕаны истэ-билэ сылдьар, онон туора турбакка, биир санаанан салайтаран, тулалыыр эйгэҕэ буортулаах маллары-саллары кыах тиийэринэн аҕыйатарга дьулуһар. Сөбүлүүр блогерым эмиэ дьарыктанан киирэн барбыта. Анна туох биир пластиковый пакет туох куһаҕаны оҥорорун айылҕа куһаҕаны оҥорорун көрөммүн мин эмиэ оннук сурукка кэлбитим. Кыталыына билигин маҕаһыын пакетыттан, бытыылкалаах утахтан, аара атыыланар кофелартан, иһит сууйар кубкаттан, сүүһүнэн сыллары уҥуордуур бородууксуйаттан аккаастанан айылҕаҕа буортута суох барыйааҥҥа көстө. Теманы интириэһиргээбитим уже сылаҥара курдук буолла. Үчүгэйдик үөрэппитим, но ыарахан это бастаан. Онно отказтаммат этим хата потом маннык со временем кэлэр эбит. Киһи маннык осознанно толкуйдуу толкуйдуу атыыластаҕына, толкуйдуу толкуйдуу оҥордоҕуна барыта сатанан иһэр эбит. Бу курдук кини куруук бэйэ иһитин илдьэ сылдьан эбиэттиир, үссэнэр, маҕаһыынтан куруппалары ыларыгар бэйэтин таҥас мөһөөччүгэр куттарар. Губка для мытья посуды отказ таныахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэр кини эмиэ пластиктан оҥоһуллар, онно аҕыйах ыйынан кини син биир свалкаҕа быраҕыллан хас эмэ үйэни быыһытар. Ол оннугар жут диэн быаттан, натуральнай быаттан бэйэн баайаҥҥын оҥостуоххун сөп. Онно эн кинини свалкаҕа да бырахтаххына, кини биоразлагается. Бөххө быраҕыллыбыт ас пластигы кытта холбоһон киһиэхэ буортулаах эттиги таһаарар. Ол туһуттан бөҕү сортуур үлэтэ аан дойдуга күүскэ барар. Кыталыына, фрукта, оҕуруот аһын хаҕын компост оҥорон оҕуруокка удобрение быһыытынан туттар. Карина Семенова, Семен Афанасьев Саҥа күн. Билигин оҕолорго уонна төрөппүттэргэ саамай эппиэтинэстээх түгэн тохсус кылааһы бүтэрээччилэргэ уонна 11 кылааһы түмүктээччилэргэ дьэ онуоха анаан эһиэхэ олус интириэһинэй ыалдьыттары биһиги ыҥыран олоробут. Орто профессиональнай үөрэх кыһаларыгар дьэ туттарсыы туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Онон күөх экраҥҥыт иннитигэр чугаһааҥ уонна телевизоргытын улаатыннарыҥ. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Кирилл Гаврильев, ойуулуур-дьүһүннүүр училище директора, ону тэҥэ Анжелика Игнатьева, Саха Республикатын орто профессиональнай үөрэх кыһаларыгар туттарсыы хамыыһыйа координатора биһиэхэ кэлэн олороллор. Үтүө хайыҥҥа сарсыарданан эҕэрдэ буоллун. Бүгүн биһиги хайыны дьэ биһиги көрөөччүлэрбит хайдах атаараары сылдьалларын кэпсэтэбит, сорох ким эрэ уоппускаҕа барар, ким эрэ дьэ үлэ үгэнигэр сылдьар эбит. Оттон эһиэхэ бу сайын Дьэ туох былаан турарый? Биһиэхэ оттон саамай үлэбит саҕаламмыт кэмэ, үөрэх компаниялара аҕа үлэлэрин саҕалаатыннар эрэллэр. Ол иһин олорбутун үөрэ кэтэһэбит. Онто Кирилл Петрович эйиэхэ? Биһиэхэ оттон эмиэ ол курдук диплом көмүскээтилэр оҕолорбут. Билигин саҥа ылыыга бэлэмнэнэ сылдьабыт. Подготовительнай курстар арылыннылар. Онон элбэх талааннаах дьоннору кэтэһэбит. Бэһэ биһи оруобуна манна биэрибитин бэлэмнии олороммут улахан мөккүөр таҕыста кэпсэттибит. Сээп ол курдук оҕону тохсус кылаас кэнниттэн биэрэр, үөрэххэ биэрэр ордук туу хуохту диэн сорохтор 11 кылааһы бүтэрэр ордук буолуо диэн этэллэр сорохтор оҕо улаатыахтаах тохсус кылаас кэнниттэн барыахтаах диэн эбэтэр үөрэҕэ мөлтөх буоллаҕына барар диэн эмиэ этээччилэр бааллар дьэ манна эһи туох анаалааххытый То биһи уопуппутунан көрдөххө буоллана художникка үөрэнэргэ буоллана живопись дизайн өттүгэр буоллана тохсус кылааска кытта киирэллэрэ ордук диэн ыыбын. Тоҕо диэтикин ылымтыа кэмнэригэр буоллана уонна детская школа искусств ровно тохсус кылааска программата үөрэтиллэр. Онон буоллана били атырыаба суох киирэллэрэ ордук диэн түмүккэ кэлэн олоробут. Оттон бу уһаныы иин өттүгэр эптиэ. Уон биирис арычча күүһүрэ түһэн илиилэрэ кытааппытын кэннэ өйдөрө хойдубутун кэннэ уонна оччоҕуна уһаныы өттүгэр оннук специальностка уон биирис уонна аҕа дьоннору кытталыахпыт сөп. Ол аатыттан үөрэх хайысхатыттан тутулуктаах буолар буоллаа дии. Аха, дьэ, ол курдук ханнык үөрэххэ олорсобутуй? Дьэ, быйыл туох уратылар баалларый? Быйыл уратыта диэн докумуоннарбытын электронный услуга через бириэхпин сөп. Госпорталы билэбитти. Госуслуги диэҥҥэ, аны Е-Якутия диэн сайтка киирэммит, регистрация ааһаммыт, докумуоннарбытын кумааҕы нөҥүө буолбакка электроннай форманан биэриэхпитин сөп. Ээ, хатын наһаа үчүгэй эбит. Ол Ол аата курдук тута тутабыт, били тута-тута төрөппүттэрбитин сүүрбэппит. кытта Аха. Алта апробацияны ааһар үөрэх тэрилтэлэрэ холбонон турар. Ол курдук транспортнай техникум Мэҥэ Хаҥаласка, Покровскай колледж, Алданнааҕы колледж уонна Дьокуускайдааҕы үс үөрэх тэрилтэтэ оннук ылаллар быйылгытта хаҕалаан. Олус үчүгэй. Ото бу хаһааҥҥыттан хаҕаланарый? Бу быйылгы Бу быйылгы сыл апробацията ата күрэххэ лааһан бу ый сүрбэ күнүттэн саҕаланар. Атырдьах ыйын сүрбэ үһүгэр диэри приемный комиссиялар үлэлииллэр. Аны дьэ бу ойуулуур дьүһүннүүр бу училищеҕа дьэ туттарсыы хайдаҕый, туох уратылааҕый, хайдах киириэхтэрин сөбүй? Биһи сыл аайы биһи тутан-хабан кэпсэтэн-ипсэтэн уонна маннык дьиҥнээхтик бэйэлэрэ кэлэн уруһуйдаан творческай экзаменнары туттаран киирэллэр. Ээ, ол аата кэпсэтии быһыытынан буоллаа дии, оҥоро. Кэпсэтиире буолбатах, бэйэлэрэ уруһуйдаан уонна дьиэтээҕи үлэлэрин көрдөрөллөр. Онон буолана биһи дьиҥнээх туохтаах бэйэлэрэ сатыыр навыктаах оҕолору ыла сатыыбыт уонна хайдахтарын кэпсэтиһэн ылабыт. Биһиэхэ буолана Онон оҕолор тохсус кылаас иһин кэнниттэн балына үчүгэй портфолиолаах, презентациялаах кэлээччилэр, оҥоһуктарын дьиэ кэлэллэр. Онон талааннаах оҕолору кэтэһэбит. Аны бээһэ токкуйдаатым эти биэриибин бэлэмниэм иннинэ. Бу училищены бүтэрэн бараннар оҕолор үлэлээн буолалларыгар ханна бараллар дьэ үлэ туһунан киһи иһин биир үөрэххэ киирэригэр кэнникитин үлэтин ханыыра. Оттон биһиэхэ баҕалаах оҕолор киирэллэр, сыаллаах-соруктаах кэлбит оҕолор үксүлэрэ. Уонна тыа сириттэн үксүн кэлэллэр, талааннаах араас оройуоннартан барыларыттан. Ону бу бээһэ иллэрээ күн буоллана защита дипломов бүттэ. Красноярскиттан профессор кэлэн тутта уонна буоллана ити особенно ювелирка уонна оҥоһуктар иин өттүлэринэн буоллана биһиги оҕолорбутун ыла сүрдээх хайҕаан уонна бу манна күн бэҕэһээҥҥэ дылы фирмалар иҥнэр кэлэннэр оҕолорбутун үлэҕэ ыҥыттаан индивидуально кэпсэтэн уже ылан бардылар. Уонна аҥардарын кэриэтэ төрдөн биэһэн бырыһыаннары үрдүк үөрэххэ барарга направление им бэттилээтибит. Аны туран дьэ бу орто бу анал кыһа үөрэхтэригэр олус үчүгэйдик үөрэтэллэр диэн онтон хымыйа буолбатах олох оскуолаҕа курдук үөрэтэллэр батта дии. Аһааны бу хаамай оҕолор ханнык идэҕэ туттарсаллар эбитий? Холобур эһи кэтээн көрдөххүтүнэ, хаамай элбэх докумуону ханныкка туттаралларый? Самай элбэх документ бу иннинээҕи оттон билэн туран медицинскэй түөр бериллэр. Он ити медицинскэй колледжка тохсус класс кэннэ ылаллар дуу? Тохсус класс кэннэ ылбаттар. 11 класс кэннэ. Аны таһынан информационная система диэҥҥэ бу именно компьютернай программа оҥорооһун генер үрдүк показателлэрдаахтар этэ. Онно тохсус класс кэннэ ылаллар. Онно 11 класс кэннэ эмиэ бар. Сөп. Онно туран бу аттестаттаах кэлэннэр хайдах буолар ити өттүтүн документнэргэр туох Документнэргэр заявление хүрэрэ заявлениетын бэйэтин наада. Хаартыскалара, аттестата уонна паспорара. Ити заявление берер баары хоҕо түөтэр документ наада. Онон заявлениетын толорон кини конкурс ааһар. Бу сарда кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар эһиэхэ махтанабын. Өссө даҕаны киһи кэпсэтэ олоруох курдук, ол эрэн оттон биллэрин курдук телевидение буолан бириэмэбит хааччахтаах, онон бүгүҥҥү күҥҥүт олус эһиэхэ үчүгэйдик, интэриэһинэйдик аастын, элбэх оҕо үөрэххэ туттарсан киирдин диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Дьэ, ити курдук үтүө хайыҥы сарсыарда бастакы ыалдьыттарбытын көрүстүбүт. Сотору кэминэн өссө интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Өссө биирдэ бука бары көрөөччүлэрбэр истиҥ эҕэрдэ буоллун, саҥа уһуктубут, күөх экрана холбообут көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны баар буолуохтааххыт эһиги сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүн санатабын бэс ыйын уон ахсыс күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук, эһигинниин эпииргэ баарбын мин ытааччы Пелагея Буртахова. Илдьиттэр кэлэллэр, илдьиттэри ааҕабын Сунтаар Бүлүүчээнигэр бүгүн ыһыах эбит. Ыһыаҕынан туох баар үтүөнү, кэрэни ыһыах биллэр общественнай-политическай деятелэ Владимир Гаврильевич Павлов төрөөбүтэ тоҕуһуон сылын көрсө ыытыллар. Ытык киһи үтүө аата кэскилбитин түстэһэр дьоло-хоргуну уонна ыһыах олус интириэһинэйдик уонна күргүөмнээхтик аастын диэн баҕа санааларын тириэрдэллэр. Салгыы манна илдьиттэр бааллар, олус элбэх илдьиттэр ким хайдах сынньанарын биһиэхэ манна хоруйан ыыталлар. Гея оттон эн бэйэҥ хаһан сынньанаҕыный бу диэбиттэр. Ону оттон бу хайыҥҥы кэмҥэ үлэлиибин уонна оттон атырдьах ыйыгар отпускаҕа барыахтаахпын. Манна олус элбэх илдьиттэр бааллар, махтанабын. Сайыны үчүгэйдик атаарабын диэбиттэр. Хөтүөлээтигит туо көрөөччүлэр диэн ыйыталлар. Чахчы хөтүөлээтигит туо диэн манна көрөөччү эһигиттэн бэйэҕититтэн ыйытар хөтүөлээбит буолаххытына эмиэ хоруйуоххутун сөп. Үтүө хайыҥы сарсыарданан гиэйэ мин отпускам иккис күнэ. Халаас да халаас уонна ремонт саҕаланна диэн манна ыыталлар. Сөп, салгыы оттон билигин күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан олус интэриэһинэй илдьити тириэрдиэхпин баҕарабын. Ол курдук манна дьэ интэриэһинэй сюжет эһиэхэ анаан тахсаары турар. Ол курдук Хаҥалас улууһугар сомоҕолоһуу сылыгар уонна Хаҥалас улууһун бастакы баһылыга Софрон Сыранов 300 сааһыгар анаммыт ыһыахха аан бастакытын үс иилээх хапсаҕай тэрээһинэ ыытылынна. Тэрээһини Хаҥалас улууһун дьаһалтата Хаҥалас улууһун спорка управлениета итиэннэ Нөмүгэтээҕи производственнай хампаанньа иилээн-саҕалаан ыыттылар. Бу туһунан эһиги кэлэр сюжеттан билиэххит. Сомоҕолоһуу сылыгар уонна Хаҥалас улууһун бастакы баһылыга Софрон Сыранов 300 сааһыгар анаммыт Хаҥалас улууһун ыһыаҕын чэрчитинэн аан бастакытын үс иилээх хапсаҕай ыытылынна. Манна икки ыйааһыҥҥа республика араас муннугуттан мустубут бөҕөстөр илин-кэлин түһүстүлэр. 70 киилэҕэ диэри уонна онтон үөһэ ыйааһыннаахтар халбас харата хапсаҕайга кииристилэр. Оруобуна светофор эмиэ Хапсаҕай хаҥа цикла хааланна. Билигин именно активный фазата. Олата урукку хапсаҕай билин пассивный буолла, билин активный буолла. Тэрээһиммит оттон хаҕалааһыннар, хаҕалааһыннар буолла. Оннуттан үчүгэй. Хаҥаластар үс иилээх хапсаҕай ураты быраабылатыгар сөп түбэһэр ураты көбүөр сакаастаан оҥорбуттар. Быраабылата үгэс буолбут хапсаҕайтан ураты быдан тэтимнээх. Биир киирсигэ 5 мүнүүтэ эрэ бэриллэр. Бөҕөстөр үс эргимтэҕэ киирсэллэр, 2 мүнүүтэ иһинэн биир да киһи охтубатах, атаҕын эргимтэ таһыгар таһаарбатах буоллаҕына, ортоку эргимтэҕэ киирэллэр. Салгыы 2 мүнүүтэнэн эмиэ туох даҕаны уларыйбатаҕына, саамай кыра ортоку эргимтэҕэ киирсэллэр. Дьэ онтон биир мүнүүтэ иһинэн биир да киһи иннин биэрбэтэҕинэ, иккиэн хоттороллор. Бу көбүөр таһыгар таһаардахына биир баал бэриллиитэ 5 мүнүүтэтэ ити УСН хаҥа киллэрии буолар. Бу Саха Сирин Федерациятын кытта тэҥҥэ үлэлээммит Алексей Егорович Мастахов, Андрей Вячеславович Яковлев ыйым буоламмыт бу ааспыт нэдиэлэ көрсөммүт өссө биирдэ ырыппыппыт. Ол иннинэ бу Үөһээ Бүлүүгэ бара сылдьаммыт ырытан баран ол онтон аҕалаан киллэрэн саҕалаатыбыт бу маны. 70 киилэҕэ диэри ыйааһыннаахтарга муҥутуур чемпион аатын хапсаҕайга спорт маастара Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона Рустам Прокопьев ылла. Кини Нөмүгүтээҕи килиэп собуота туруорбут сүрүн бирииһинэн убаһатынан наҕараадаланна. Үөһээ Бүлүү хамаандата буоламмыт бу түөрт буолан кэлэммит кииристибит. Онтон бырааппын ыстааһа кытта иккиэн икки абсолютнай иккиэннэрин ыллыбыт. Ыарахан ыйааһыннаахтарга Станислав Степанов тэҥнээҕин булбата. Кини эмиэ убаһа сэртипикээтин ылла. Станислав хапсаҕайга республика алта төгүллээх призера. Эрдэ киселигэ диэбит Петяны кытта куруук көрөр этим. Киселин куруук атахтыыр хайыыр. Ону куттана дьүтүн атахтаата. Атахтаата. Ылларбата такаата. Саҥа быраабыланан ыытыллар үс иилээх хапсаҕай дьон-сэргэ киэҥ сэҥээритин ылыан ылла. Республика араас муннугуттан быһый былчыҥнаах бөҕөстөрү бииргэ түмэр спорт национальнай көрүҥүн биир бэлиэ түһүлгэтэ буолла. Биһигинниин күндү көрөөччүлэрбит бииргэ буоларгытыгар махтанабын. Олохтоох бириэмэ сэттэ чааһы 35 мүнүүтэ ааста. Бүгүн санатабын бэс ыйын 16 күнэ бүгүн дьэ хаамай хайыммыт куйааһыран турар кэмэ бүгүн 31 градуска диэри итийэр диэн буолла. Ол бүгүн биһи эмиэ олус интэриэһинэй ыалдьыттаахпыт күөх экраннаргытыгар чугаһаҥ Агросинергия хакатон проектор дьэ олус ситиһиилээхтик буолан аастылар. Онон дьаманан сиэттэрэн бэтэринээрнэй билим доктора, Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтун гельминтология лабораториятын сэбиэдиссэйэ, Агросинергия хакатон кыайыылаах хамаандатын салайааччыта Людмила Коколова бүгүн биһиги сарсыардааҥҥы ыалдьыппыт буолар. Ити сарсыарданан. Ити сарсыарданан. Бүгүн биһи айаны хайдах атаараҕын диэн кэпсэтэ олоробут, да бастаан ыйытабын. Эн хайыҥын хайдах атаараҕын? Мин мин сайыммын үлэҕэ атаарабын. Мин үлэм үлэ кэмэ буолар. Саамай үлэм саҕаланар. Үөн-көйүүр тиллэр. Ол иһин үлэм бу хайыҥы бириэмэ хаамай туоҕа Хаамай үлэ үгэнэ буолар. Сөп, ото бу олус бэт интириэһинэй ааттаах күрэх буолбут эбит. Дьэ бу туох күрэҕэй? Агро-синерги хакатон диэн. Хэпкэттим дии. Ити хакатон диэн туох күрэх буола форум буолар туох диэххэ Обычно бу форумҥа была бастаан айтишниктар саҕалаабыттар, кинилэр былаанан бу хакатон диэн тыл былаанан хакердар, информатордар диэн холобурун информационнай эйгэҕэ хакердар диэн муста түһэн баран туох эрэ проект оҥороллор диэн баран бу билигин бу хакатон эмиэ проектар курдук бараллар. Күрэхтэһии курдук манна былаанан биир санаалаах дьоннор түмсэллэр. Баҕардар онно кэлэргэрэн эмиэ атын да санаалаах тиийэн кэлэн бараҥҥын бэйэҥ курдук дьону булаҥҥын кэпсэтэҥҥин атын туспа ханнык эрэ проегы тугу оҥорон көрүүнү оҥорон таһаарыаххын сөп. Бу биһи була иккис проекка манна кыттыыппыт. Бастакы проекпыт Саха бултар проектарыгар кыттыыппытыгар биһи буланан наһаа учуонайдар буоларбыт быһыынан олох науканан чисто киирсибиппит. Онно, конечно, дизайнер оҕолор уонна бу кинилэргэ сөптөөх дьоннор хоппуттар. Отон иһин эйин көрөбүн ээ. Хатыр били айтишниктар, хакердар индиан олох ол атын буолааччылар дьэ. Отон эн бу кыайбыккыттан хата бэйэм ис сүрэхпиттэн үөрдүм диэбит курдук бу туохтара галан олороҕуный бу оҥоһуктарынан кыайылаах буолбутун да? Биһи буолланан туох диэн отон тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннааҕын иһин буоллаана хайда эрэ. Наһаа үөһэ ол айтишниктэрин курдук тугунан дьыбаккэрэ сиргэ приземленный хаус тугу проегы оҥоруохха диэммит буоллаанан Якутская национальная кухня быстрого приготовления диэн идея киирбитэ уонна бу билигин саха кухнята конечно биһиги туохпут наһаа элбэх холобурун сирбит аһа диэххэ сөп сылгыбыт этэ биһиэхэ үүнэр оҕуруот үүнээйит үүнээйитин үүнээйитигин элбэх буоллаады ол иһин былаанан аны оҕолорбут мэлдьи чипсы ол ити доширак сииллэр диэммит бэйэбит даҕаны олох билэбит киэһэ оҕо утуйан иннин доширагынан аһаан баран утуйбатаҕынан сатаммакка ол иһин биир маннык бу түргэнник оҥорор саха кухнята баар дуо диэн идеяҕа мустубуппут манна биһиги институттан тыа хаһаайыстыбатын институттан лаборатория үлэһиттэрин кытары учуонай кыргыттарбын кытары кыттыбытым уонна Хатас агрошколатын туох агра өттүгэр салайааччыта Николай Матвеев кыттыбыта. Ол кини Коля кыттыбытыгар була биһиги кини технолог биһи институппутар үлэлиир бу аска туохха чугас киһи буоларын быһыытынан дьэ идеябит наһаа элбэх идеяны бастаан пишкайдааппытахан маннык буолуохтах маннык буолуохтах диэн да и конце результат бу маннык бу якутская кухня быстрого приготовления диэн бу бу буолла биһи бастаан маннык диэһэн аабыппыт тыа сиригэр хоту оройуоннарга иһин буолла хортуоска тиийэ сибиэһэ хортуоска тиийэ наһаа кучумаҕай ол иһин буолла хортуосканы биһи буолла хатаран бараммыт кинилэргэ ыыттахпытына хайдаҕай диэммит бу бастаан бу маннык хатар хатарыллыбыт хортуосканы ити оҥорбуппут һэ ити хортуоска буоллаҕына картошка фри курдук ити олох усушка ламмыт хортуоска һэ Очоҕунан була биһи сибиэһэйдии бу хомуйан бараммыт ол подвалга иһин түһэрэммит сытытыммыт ыһытпаккабыт эрэ итинник хаппыт хортуосканнан сибиэһэй быйылгы сыллаах хортуосканнан туохпутун эмиэ сөптүөммүт һэп. Онтон ол кэнниттэн былаана хайаатыбыт дьэ бу тугу дьоннор дьөлүһүөнү хатараллар ыалларда малинаны хатараллар ол курдук биһи була эмиэ бу отон эмиэ тоҕо хатарыахпытын сөбүйдиэн онтон бу бу баллаҕанан дьөлүһүөнү хатарбыппыт бу хаппыт отонунан тугуналлар хаппыт отону бу холобурун бии холбоон бараммыт маннык одноразовай туохтары чайдар оҥорбуппут һэ бу чайдар буоллаҕынан наһаа олох витаминнэрэ гин онно сүппэтэх бу киһи утаҕын ханнарар уонна наһаа минньигэс амтаннаах буолар диэн. Холобурун булчуттарга да аналлаах буолуон сөп, окко сылдьар да дьоннорго да холобурун энергиялэрин восстанови гынаарылар. Кинилэргэ саахары да элбэҕи манна туһаммаккын, потому что бэйэтэ минньигэс тугунан чай өрүнэн Аны туран атын кыттааччылар тугу көрдөрбүттэриттэн хаамай дьэ соһуйдуҥ, үөрдүҥ, ээ чахчы маннык гыналлара интэриэһинэй эбит диэҥҥин тугу сэҥээрэ көрдүҥ? От ити мин сэҥээрбитим де баллаанан оскуола оҕолоро наһаа үчүгэй проектаахтар этэ. Чахчы айтишниктар диэби курдук туох проект этэ. Михаил Михайлович Чоросов халайааччылаах олор былаанан бу поляҕа урожай үүммүтүн төһө хон үөһэттэн уже көрөллөр уонна определяйдыыллар төһө хонуһаны э бу тугу үүнэр площады да оҕуруот площадын туһаммыттарын диэн. Уонна буоллааннаах үчүгэй бу технология колледжын оҕолоро каза үүт кинилэр ите был туох каза үүтүнэн компьютер оҥорбуттара. Онтулара үчүгэй этэ уонна биһи сахалыы тарбытын Сөп Людмила бу түһэ сырда кэлэн дьэ кэпсээниҥ ипсээниҥ өссө да элбэх быһылаах. Кэпсээбиккэр эйиэхэ биһиги махтанабыт, кыайыыгынан эмиэ эҕэрдэлиибит. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги сахалыы таһааран түмүктүүбүт салгыы Ларина Сукуева эһигинниин бииргэ буолуоҕа. Ол кэннэ аҕыс аҥаарга эһигинниин эмиэ көрсүөхпүт. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо эһиэхэ хас биирдии көрөөччүлэрбитигэр төлөннөөх эҕэрдэ буоллун эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт ото студияҕа ыытааччы Пелагея Буртахова эһигинниин 9 чааска диэри бииргэ буолуоҕум санатабын биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит бүгүн номнуо бэс ыйын 18 күнэ нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук отто бүгүн эмиэ олус итии күн буолар диэн этэллэр салгыы оттон бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туругун эһиэхэ анааммын тириэрдэбин Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 13 сүүрбэ, күнүс 26, 30 градуска тиийэ тиийиэҕэ. Илин эҥэр 10 сүүрбэ 1, күнүс 21 сүүрбэ 6. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 10-13, күнүс 25-27. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 16-18, күнүс 31-32. Өлүөнэ алын тардыытынан 16-18, күнүс 29 градуска тиийэ тиийэр. Арҕаа улуустарга 13-20, күнүс 29-31. Халаман дигир улуустарыгар 6-24, күнүс 12-29. Дьааҥыга 72, күнүс 15, 23. Хотугулуу арҕаа улуустарга 6-19, күнүс 11, 26. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 21 градус сылаас, салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 72 метр түргэннээх тыаллаах, сөҥүүтэ суох уонна күндү көрөөччүлэрбит бүгүн Дьокуускай куораппытыгар 31 градуска тиийэ итийиэҕэ. Ити курдук бүгүн халлааммыт итийиэн итийэр 31 градуска дылы куйааһарар диэн эттибит. Онон дьэ бүгүн бэйэҕитин көрүнэ харыстана сылдьыҥ, бэргэһэҕитин, һэлээппэлэргитин кэтиҥ уонна күлүккэ сылдьаһытыҥ хатаан диэн этэбин. Манна илдьиттэр бааллар эн күндү көрөөччү сайыҥҥын хайдах атаараҕын диэҥҥэ манна олус элбэҕи ыыталлар эбит. Үтүө сайыҥҥы сарсыарданан гиэйэ мин отпускам иккис күнэ. Сылаас да сылаас уонна ремонт хаҕаланна диэн этэллэр. Эй, ини аахпытыҥ диэн үөһэттэн эттилэр. Таптыыр, убаастыыр хаҥаспытын Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгунун, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуотунай бэтэрээнин, бочуотунай орден кавалерын, үлэ ветеранын Горохова Харитина Афанасьевнаны бүгүн аҕыһуон ааскын туолар үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибит. Үөһээ Халыматтан Бандеров Семен Алексеевич, Ефимов Олег Николаевич, Дьокуускайтан Сивцевтар, Бандеровтар, Аллайыахаттан Ишуктар уонна Ухаковскайдар эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Өссө эҕэрдэ баар эйэҕэс эбээлэрин Розалия Гаврильевнаны төрөөбүт күнүн эҕэрдэлииллэр эбит. Һыллыыбыт, ууруубут, кэргэниҥ, сиэннэриҥ, кыргыттарыҥ, күтүөттэриҥ. Көрөөччүлэрбэр ханатыым этэ, манна бу устуудьуйаҕа мин хоҕотоҕун үлэлиир буолбатахпын, манна эһиэхэ анаан сарсыарда олус эрдэ тура-тура олус элбэх оператордар, бу тыаһы-ууһу оҥорооччулар, режиссердар, таһаарааччы редактордар, онон манна үөһэттэн көрөн олорор үлэһиттэр олус диэн манна элбэхтэр, онон эһиэхэ биһиги үлэһиттэрбитигэр үлэлии олорор биһиги үлэһиттэрбитигэр эһиэхэ өссө төгүл эҕэрдэни тириэрдэбин. Чахчы билигин үгүс дьон хайын бары сынньалаҥҥа баран хаалбаттар, элбэх дьон үлэлии-хамныы сылдьар, онон бу хайыҥҥы тиигэ тулуйаҥҥыт олох үлэ үөһүгэр үлэлии-хамныы сылдьаргытыгар эһиэхэ баҕа санаабын тириэрдэбин. Салгыы оттон хайыҥҥы кэмҥэ оҕолорбутун ханна гынабытый? Сорох дьон, эбээлээх, эһээлээх дьон хайылыкка, нэһилиэктэргэ ыытар буолуохтаахтар, онтон сорох куоракка лааҕырга ыыталлар. Оҕо кыра эрдэҕиттэн бэйэтигэр эрэллээх буоллаҕына олоххо үгүһү ситиһэр диэн этэллэр. Билиҥҥи түргэн тэтимнээх кэмҥэ дьону-сэргэни кытта уопсай тылы бүлүү ханнык да ыарахаттан толлон турбакка бэйэ санаатын аһаҕастык этии кыра дьиэттэн оттон оҕоҕо табыллара уустук. Маны туоратарга туһуламмыт Росток сайыҥҥы оскуола үлэтин туһунан Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Бу курдук хас сарсыарда аайы хайда настроениелаах кэлбиттэриттэн саҕалаан, күн устата тугу ситиһиэхтэрин сөбүн биир саастыылаахтарын кытта үллэстииттэн, хамсаныылаах оонньуулартан Ростоктар күннэрэ саҕаланар. Бу кэннэ бөлөхтөргө арахсан араас дьарыктарга сылдьаллар. Кырачаан оҕо иһигэр тута сылдьар кутталын, туохтан эрэ дьаахханар туругун күннэтэ оонньуур пластилиммыт көмөтүнэн бэрт түргэнник устан кэбиһиэххэ сөп. Эбэтэр төбөҕөр туох толкуй киирбитин олоххо киллэрэргэ эмиэ пластилиммыт көмөлөһөр эбит. Ата пиццаны суши оҥорбутум, ону ону чугаһаппытыгар манан тугум кырыаланар этэ. Наатуох тема мусорга куттанан таабытым. Хараҥата куттанан бүппүтүм. Мин тортан оҥоро Уна үрдүтүгэр уна тасам кремын оҥоруохтаахпын. Тоҕо торт киирэн кэллэ төбөҕө? Мин торт сиэхпин баҕарабын хален төбөбөр бу торт киирдэ. Паркаҕа барарбын иин сөбүлээтим, хуббабын иин сөбүлээтим. Ата бүгүн тугу гынан олороҕутуй? Пластилининэн тугу оҥорор. Бу Бу медуза. Түһүрдээҕин аһыллан эрэллэр дии саныыбын. Бастаан кэлэн баран олох аҥарбаттар этэ. Ону билин син бэйэ-бэйэбитигэр үөрэнэн син саҥарар буолан эрэллэр диэн үөрэбин. Оттон төрөппүттэр бары ол туохтара биһиттэн күүтэр туохтара ол оннук биһи оҕобут бэйэтин санаатын этэ үөрэниэн диэн. Оттон төрөппүт бэйэтэ кэпсэтиэн наада. Лааҕыр кырачаан бөлөҕүн оҕолоро бүгүн Кэскил хаһыат үлэһиттэрин кытта онлайн уруок ыыттылар. Оҕо суруйааччыта, суруналыыс Евдокия Иринцеева сөпкө саҥарарга маастар-кылаас биэрдэ. Узнав, что чтобы тренировать голос, надо много читать, не дыша. Биһи онлайн урокка саҕара үөрэммиппит. Лагерьга Анньуубут уонна аһыыбыт уонна пластилинынан тоҕуораккынабыт уонна уруйдуубут. Оҕону бэйэҕэ эрэллээх буолууга үөрэтэргэ суруналыыстыка бастакы олуктарын иҥэрии эмиэ оруолу оонньуур дииллэр тэрийээччилэр. Ол да иһин буолуо, блогер, интернет, СМИ, Хаһыат телевидение эйгэтин кытта билсиһии сайыҥҥы оскуола үлэтин сүрүн хайысхалара. Билигин биллэр курдук оҕолор улаханнык бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэппэттэр, алтыспаттар, улахан дьоннор да кыратык куттанар курдуктар, хатаан бэйэлэрин туттубаттар. Ол иһин биһиги сыалбыт-сорукпут диэн оҕо бэйэтигэр эрэллээх буолун диэн, улахан дьоннору кытта кэпсэтэргэ үөрэннин диэн, доҕордорун кытта оҕолору кытта доҕордостун диэн бу лааҕыры арыйбыппыт. Ростоктар күннэтэ саҥаттан саҥаны билэн бэйэ-бэйэни кытта бодоруһарга, кылгас да кэмҥэ телефон, компьютер инниттэн тэйэн атах тэпсэ олорон кэпсэтэргэ, оонньуу таарыйа бүгэ сылдьыбыт туруктартан босхолонон бэйэни сайыннарар түһүмэҕи астына таардылар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Ити курдук саҥа күн эһиги аһаҕас эпииргэ көрөҕүт, эһигинниин эпииргэ баарбын мин ыытааччы Пелагея Буртахова. Дорообо Гея Троицкайтан ити истиҥ саҥа сылаас күнүнэн эҕэрдэ диэн этэллэр. Оттон бу арааската Троицкай диэн Өлүөхүмэттэн ыытар буолуохтаахтар. Өссө биир илдьитээҕин кэбиһиим, дорооболоруҥ дьүөгэбин Людмиланы сиэннэммиккинэн эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй маннык сылаас сайыҥҥы күҥҥэ сиэн бэлэхтээбиттэр. Кыракый киһи ийэтинээн этэҥҥэ буоллуннар наһаа үчүгэй дьүөгэҥ куораттан диэн манна ыытар. Сеп, биһиги саха дьоно көрүстүбүт даҕаны дорообо туох сонун диэн бэйэ-бэйэбитин кытары кэпсэтэбит. Оттон биһиги сономмутун көрөөччүлэрбитигэр утары уунабыт. Сайыҥҥылыы күөх сайын сайыҥҥылыы күөх сарсыарда үүммүтүнэн эһиэхэ ити истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ наһаа үчүгэйдик уһуктан турбут буолуохтааххыт. Чыычаахтар үөрэ-көтө эһигиннин тэҥҥэ уһукталлар. Бүгүн санатабын бэс ыйын уон ахсыс күнэ, нэдиэлэбит күнүнэ бүгүн биһиэхэ оптуорунньук. Отон Хаҥалас улууһугар сомоҕолоһуу сылыгар уонна Хаҥалас улууһун бастакы баһылыга Софрон Сыранов 300 сааһыгар анаммыт Ыһыахха аан бастакытын үс үйэлээх хапсаҕай тэрээһинэ ыытылынна. Тэрээһини Хаҥалас улууһун дьаһалтата Хаҥалас улууһун спортка управлениета итиэннэ Нөмүгэтээҕи хлеб завода производственнай компанията иилээн саҕалаан ыыттылар. Ол туһунан сиһилии кэлэр сюжеттан билэргитигэр. Сомоҕолоһуу сылыгар уонна Хаҥалас улууһун бастакы баһылыга Софрон Сыранов 300 сааһыгар анаммыт Хаҥалас улууһун ыһыаҕын чэрчитинэн аан бастакытын үс иилээх хапсаҕай ыытылынна. Манна икки ыйааһыҥҥа республика араас муннугуттан мустубут бөҕөстөр илин-кэлин түһүстүлэр. 70 киилэҕэ диэри уонна онтон үөһэ ыйааһыннаахтар халбас харата хапсаҕайга кииристилэр. Оруобуна светофор эллэх. Хапсаҕай хаҥа цикла хааланна. Билигин именно активнай фазата. Олата урукку хапсаҕай билин пассивный буолла, билин активный буолла. Тэрээһиммит оттон хаҕалааһыннар, хаҕалааһыннар буолла. Оннуттан үчүгэй. Хаҥаластар үс иилээх хапсаҕай ураты быраабылатыгар сөп түбэһэр ураты көбүөр сакаастаан оҥорбуттар. Быраабылата үгэс буолбут хапсаҕайтан ураты быдан тэтимнээх. Биир киирсигэ 5 мүнүүтэ эрэ бэриллэр. Бөҕөстөр үс эргимтэҕэ киирсэллэр, 2 мүнүүтэ иһинэн биир да киһи охтубатах, атаҕын эргимтэ таһыгар таһаарбатах буоллаҕына, ортоку эргимтэҕэ киирэллэр. Салгыы 2 мүнүүтэнэн эмиэ туох даҕаны уларыйбатаҕына, саамай кыра ортоку эргимтэҕэ киирсэллэр. Дьэ онтон биир мүнүүтэ иһинэн биир да киһи иннин биэрбэтэҕинэ, иккиэн хоттороллор. Бу көбүөр таһыгар таһаардахына биир баал бэриллиитэ 5 мүнүүтэтэ ити уопсайынан хаҥа киллэрии буолар. Бу Саха Сирин Федерациятын кытта тэҥҥэ үлэлээммит Алексей Егорович Мастахов, Андрей Вячеславович Яковлев ийэм буоламмыт бу ааспыт нэдиэлэ көрсөммүт өссө биирдэ ырыппыппыт. Ол иннинэ бу Үөһээ Бүлүүгэ бара сылдьаммыт ырытан баран ол онтон аҕалан киллэрэн саҕалаатыбыт бу маны. 70 киилэҕэ диэри ыйааһыннаахтарга муҥутуур чемпион аатын хапсаҕайга спорт маастара Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона Рустам Прокопьев ылла. Кини Нөмүгүтээҕи килиэп собуота туруорбут сүрүн бирииһинэн убаһатынан наҕараадаланна. Үөһээ Бүлүү хамаандата буоламмыт бу түөрт буолан кэлэммит кииристибит. Онтон бырааппын ыстааһа кытта иккиэн икки абсолютнай иккиэннэрин ыллыбыт. Ыарахан ыйааһыннаахтарга Станислав Степанов тэҥнээҕин булбата. Кини эмиэ убаһа сэртипикээтин ылла. Станислав хапсаҕайга республика алта төгүллээх призера. Эрдэ киселгэ диэбит Петяны кытта куруук көрөр этим. Киселин куруук атахтыыр хайыыр. Куттана дьүтүн атахтаата. Атахтаата. Ылларбата такаата. Саҥа быраабыланан ыытыллар үс иилээх хапсаҕай дьон-сэргэ киэҥ сэҥээритин ылыан ылла. Республика араас муннугуттан быһый былчыҥнаах бөҕөстөрү бииргэ түмэр спорт национальнай көрүҥүн биир бэлиэ түһүлгэтэ буолла. Күндү көрөөччүлэрбит эһигиттэн сайыҥҥытын сайыҥҥытын хайдах былаанныыгытый? Бу сайын эһиэхэ хайдах ааһыы, ханна эрэ сынньана бараҕыт дуу, эбэтэр үлэлиигит дуу, ким эрэ уоппускаҕа дуу, ону уһуруйан ыытаргытын кэтэһэбин. Биһиги илдьиппит нүөмэрэ, WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8914 279 22 62 8914 279 22 62 Дьөһөгөй Айыыга үҥүү-сүктүү сиэрэ-туома ыһыахтарга биир бастакыннан оҥоһуллар үгэс. Дьөһөгөй Айыы урааҥхай сахаҕа үрүҥ илгэ уйгутун, ыччат дьон саргытын тосхойор диэн буолар. Хас эмэ үйэ анараа өртүгэр өбүгэлэрбит көҥүл мэччийэ сылдьар айаас хаҥыл сылгыны сыһытан, миинэр миҥэ, көлүнэр көлө оҥостубуттара. Сир үрдүгэр 430 сылгы боруодата баарыттан саха аһылгыта уһук хоту сиргэ төгүрүк сыл устата аһаҕас халлаан анныгар үөскэтиллэр ураты удьуор көрүҥ буолар. Аныгы наука сабаҕалыырынан саха сылгыта аан дойду былыргы боруодаларыттан биирдэстэрэ. Сорох учуонайдар суруйалларынан саха сылгыта түҥ былыргы муус үйэтинээҕи олохтоох сылгыттан төрүттээх дииллэр. Онтон атыттар үөрэтиллиилэринэн саха сылгытын өбүгэлэрбит соҕурууттан аҕалбыт буолуохтарын сөп эбит. Муус үйэтинэ кыыллар ити ити сэлии носорог инте ыарахан ыйааһыннаахтар ити айылҕа уларыйыытыгар үүнээйи уларыйыытыгар онно сөп түбэспэккэ өлө хаалаллар. Оттон ити дьиикэй табаны ыл, таас үйэтиттэн быһа бааллар. Тоҕо бааллар астара баар. Тайах, кулааһай таас үйэтиттэн быһа баар. Тоҕо баары аһыыр астара баар. Оттон биир бачааҥы дыл сылгылаах олоробут, сылгы иитэбит. Оччотугар тоҕо былыргы сылгы муус үйэтинээх сылгы эстэ хаалыаҕай? Кини эстибэтэх буолуохтаах. Кинини бастакыны үттэн бултаан аҕайаппыт буолуохтаахтар, иккиһинэн дьиэтиппит буолуохтаахтар. История докумуоннара кэрэһэлииллэринэн 17 үйэҕэ сахалар ынах сүөһүтээҕэр ордук хото сылгыны иитэллэрэ. Саха сорох улуустарыгар итинник майгы-сигили 19 үйэ саҥатыгар тиийэ салҕаммыт. Билигин дьиҥнээх былыргы төрүт хааннарын илдьэ сылдьааччылар Саха сирин хоту өттүгэр сытар Үөһээ Дьааҥы Орто Халыма улуустарын сылгылара диэн учуонайдар чопчу бэлиэтииллэр. Саха киһитэ барахсан сылгыны таптыы төрүүр. Олоҥхоҕо айыы бухатыырын ата киһилии кэпсэтэр эрэллээх доҕоро үтүө сүбэһитэ. Ити курдук сылгы саха олоҕор дириҥ суолталаах. Идэ уһулуччу туталлар эбит сылгыны. Холоро бу һылгыны үөһэ аньыыларга аныыллар. Ол өлбүтүн кэннэ араҥаска харайаллар. Аны буоллаҕа киһи өллөҕүнэ хайаатар даҕаны сылгылаан ыыталлар. Туох анараа дойдуга айанныыр көлө курдук көрөллөр. Уонна буоллаҕына анараа дойдуга эмиэ сылгынан аһаан байан олоруохтара диэн сылгы энньэлээн ыыталлар. Василий Васильевич археологическай хаһыыларга булуллубут сылгылар баара-суоҕа 128 132 үрдүктээх буолаллар диир. Сахаларга киһини сылгыны кытта көмүү сүрдээх тэнийбит үгэс буоларын ыйар. Аттарын киһи курдук, киһи курдук харайаллар. Киһи курдук холболууллар, киһи курдук үөһэ мас тутуулаах эҥин буолар. Ити Үрдээх туох былыргы силистээхпини көрдөрөр биир өттүнэн араас культура буккуһуутун манна олохтоох да буолуо ити кэлии тюрктэр кинэ гуннар хаҕаттан культураны көрдөрөр вот иккиһинэн бу манна олохтоох культура ол ити сиэрэ-туома үрдээх араас буолар. Аня Васильева, Семен Афанасьев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук кэтэһиилээх сайыммыт кэлэн, ыһыахтарбыт саҕаланнылар. Ол курдук номнуо өйүүн бэс ыйын сүүрбэһис, сүүрбэ биирис күннэригэр 13 төгүлүн ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕа дьэ Нам улууһугар буолаары дьону эһэргэни ыалдьыттары күүтэр, кэтэһэр, онно барыҥҥыт эһиги сынньаныаххытын сөп буолар. Онтон дьэ Аммаҕа эмиэ олус улахан тэрээһин буолаары турар. Аммалар бэлэмнэрэ хан сылдьар буолуохтаахтар. Ол курдук от ыйын үһүс күнүттэн ахсыс күнүгэр диэри Аммаҕа дьэ улахан норуоттар икки ардыларынааҕы спартакиада буолуохтаах. Онно эмиэ Саха сирин хамаандалара үс тыһыынчаттан тахса спортсменча кыттаары бэлэмнэнэ хан сылдьар. Манна эһиги эмиэ Аммаҕа хөтүөлүү, сынньана таарыйа, Амма кэрэ айылҕатын көрө таарыйаттан эмиэ бараҥҥыт сынньаныаххытын сөп буоларына сарсын бэс ыйын уон тохсус күнүгэр Намҥа үрүҥ түүн диэн эмиэ кэрэ бэлиэ киэһэ буолар диэн этэллэр. Онтон сайыҥҥы кэмҥэ ыһыахтарга бэйэбит Туймаадабыт ыһыаҕын өссө санатабын. Ол курдук бэс ыйын сүрбэ тохсус отут тус күннэригэр эһигини эмиэ бу Туймаадабыт туонатын дьаһаамай улахан ыһыаҕар эһигини кэтэһэбит. Онно биллэн турар араас арчыланыы, дыгын оонньуулара, күрэхтэр, кэнсиэртэр, аһа, сахалыы астар, ат сүүрдүүтэ дьэ барыта эһигини кэтэһэр. Онон дьиэҕитигэр олорон хаалымаҥ биирдэ буолар ыһыахха сылдьыҥ диэн эһигини ыҥырабын. Салгыы тон ыһыахха дьон тугу көрө барар эбитий уонна бараллар дуһуохтум аны биһиги көрөөччүлэрбитин кытары кэпсэппитин көрдөрөбүт. Быйыл тон куорат ыһыаҕар ыһыахтар буланахпын. Уонна тыгын аньыларын көрөр. Таһылын айаны көрө барабыт. Хаамын интириэһиргиирим диэн ити уолаттар күүс былдьаһыылара. Вот. Хаамай үчүгэй ол күрэхтэһии. Чахчы саха киһитин быһыйа, сүүрүгэ, күүстээҕэ, талааннааҕа онно көстөр. Ыһыахтарга сөбүлээн көрөрүм диэн оһуохай хайдах эрэ эгэлгээр киирэҕин дии. Уонна сахалыы именно куоластары истиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ оһуохайга саха куолаһа хайдах эрэ атыннык арыллар. Мин Намҥа Олоҥхо ыһыаҕар ыһыахтаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Күн аайы баран массовкаҕа бэлэмнэнэбит. Уонна Дыгын оонньуутун сөбүлүүбүн мин. Ону телевизорынан көрөбүн сөбүлээччибин. Боотурдар оонньууларын үчүгэйдик болҕойон көрөбүн. Уонна ыһыах барыттан сиэрин-туомун, аһыллыытын, аттар үүрүүлэрин дьэ барытын иһин сэргээн көрөбүн. Ыһыахха оттон сахалыы таҥастаах дьоннору көрөбүн. Уонна хаам сөбүлүүрүм алгыс тылларын сөбүлүүбүт, алгыс биэрэллэрин. Оннотон ыһыахха тахсаммыт ол түһүлгэннэн олороммут, семьяннан олороммут бары алгыс ылабыт. Дьон-сэргэ бары үөрэ-көтө, наһаа үчүгэй ыһыах буолааччы. Оттон мин быйыл ыһыахха сылдьарым диэн Олоҥхо ыһыаҕа, обязательно нам улууһугартан бэйэм нам буоларым быһыытынан, онтон Туймаада ыһыаҕар Дыгын оонньуута буолла дии обязательно. Биһиги Саха национальнай көдөр иһитиннэрэр хампаанньабыт хайаан даҕаны бу ыһыахтартан хаамай үөрүүлээх түгэннэрин устан көрдөрүөхтэрэ. Онон. Биһи каналбытын кытта сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы бииргэ буолуҥ. Ол курдук олоҥхо ыһыаҕыттан буоллун, Амма спартакиадатыттан буоллун, Дыгын оонньууларыттан буоллун, Саха национальнай көрдөрүүтүнэр компания эһиэхэ бастакыннан көрдөрүөҕэ. Сайыммыт силигилээбитэ олус үчүгэй. Билигин дьон-сэргэ үксэ сайыны туһалаахтык уонна саамай главное интэриэһинэйдик, умнуллубаттык атаарарга дьулуһаллар. Инстаграм ситимэ үөдүйэн киһи кырдьык кэрэҕэ сырдыкка талаһара күүркэйбит курдук оннооҕор ас астаан бараммыт аһаабаккабыт хаацкаҕа түһэрбэккэ эбэтэр аһаабаппыт диэн курдук. Маныаха биһиги редакциябыт сайын устата чек-лист ол эбэтэр сынньалаҥ былаанын бэлэмнээтэ. Тутуһуҥ, сирдэтиҥ, сайыҥҥытын киэргэтиҥ. Ол курдук бастатан туран сарсыардааҥҥы сииктээх хонуу устун атах сыгынньах хаамар диэн хайдаҕын билин. Тыаҕа палаткалаах баран костер тула олорон эрэ гитараҕа ыллаан. Аҕыс халаан анныгар киинэтэ көрүҥ. Подсолнухтаах эбэтэр сибэккилээх хонууга хаацкаҕа түһүөххүтүн сөп. Ардах анныгар зонтига суох хайаан да күүлэйдээн, хонуу сибэккититтэн улахан букет оҥорон чугас дьоҥҥор бэлэх оҥоруоххутун сөп. Кумахха оҕолоргутун кытта замок оҥорон бириэмэҕитин бииргэ атаарын. Түүннэри итии чэйдээх олорон сулустары одуулуоххутун сөп. Билбэт улуускутугар, куораккытыгар күүлэйдии барын билбэтэххитин билиҥ, истиҥ, көрүҥ. Почтанан чугас дьоҥҥутугар эҕэрдэ открытка ыытан үөрдүөххүтүн сөп. Катамараҥҥа тыыга хатааһылаан умнуллубат кыл түгэнин оҥостун. Дьиэ кэргэҥҥитинээн балыктаан, ким элбэҕи тутарыгар күрэхтэһин. Айылҕаҕа сүүрэн баран, онно эти-хааны чэпчэкирдэр хамнаныылары оҥорун, эккит-сиҥҥит махтаныа эрэ. Пластиковай бытыылка хаппаҕын тэһэн баран, уунан сэриилэһэ оонньоон оҕолоргутугар умнуллубат оҕо саас кэмин бэлэхтээн. Төһө кыалларынан хаартыскаҕа элбэхтэ түһүн. Сайын устата биэс саҥа кинигэни ааҕын, мэйии хайаан даҕаны үлэлиэхтээх. Акка олорсорго үөрэнин, көмөлөһөөччүтэ суох миинэргэ дьулуһун. Сайын устата музыкальнай инструмеҥҥа оонньуурга үөрэниэххитин сөп. Ырыа ааспыт сайыны санатарын гына телефоҥҥутугар саҥа ырыалары хачайдаан. Оҕолоргутун кытта кумааҕынан оҥоһуллубут уһун саптаах тыалга көтүтүллэр оҥоһугу оҥоруҥ. Дойдугутугар бэлиэ историческай сиргэ сылдьыҥ, үөрэтиҥ. Кэрэ аҥаардар урут сатаабаккытын сатыырга дьулуһун, холобур баайарга, иистэнэргэ. Тус бэйэҕит айбыт рецепкытынан мороженайда оҥорон, дьоҥҥутун-сэргэҕитин күндүлээн. Наадата суох малгытын муһа сылдьыман, биитэр дьоҥҥо биэриҥ, эбэтэр наадыйар дьоҥҥо. Сайын төрөөбүт дьон бэлиэ күҥҥүтүн интэриэһинэйдик ылыаххытын сөп. Кыралаан саҥа тылы үөрэтин, күҥҥэ биирдии тылы эбэн иһин. Сарсыарда эрдэ туран күнү көрсүҥ, төһө кыалларынан элбэх үтүө дьыаланы оҥорун. Хабылыкка, хаамыскаҕа оонньуурга үөрэнэн бэйэ иккэрдигэр күрэхтэһиитэ тэрийиҥ. Өйгүтүгэр кэлбит бэргэн этиини, санааны тута бэриэтинэн иһин. Бу сорудахтары толороргутугар өйдөбүнньүк курдук хаартыскаҕа түһэн иһин ол кэннэ бэчээттэтэн дьиэҕитигэр ыйаан умнуллубат үтүө сайыны баҕарабыт. Сайыҥҥы чахчы умнуллубат буоллун уонна хадара үтүөтүк, сырдыктык аһаҕаланнын диэн баҕа санаабын тириэрдэбин уонна куруук тапталынан сирдэтэн олоруҥ, таптааҥ, таптатыҥ, дьоллоох буолуҥ диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Ону тэҥ оттон биһиги инстаграммыт сыһыарыытын санатабыт, өскөтүн инстаграм туһунан биһиэппит буоллахпытына «Новый день, доброе утро» диэн суруйдаххытына хайаан да көстүөҕэ. Хассын, һэттэҕэ көрсүөхпүт.